að dagur mættir aftur í körfubóltabúningin og í Vesturbænum. Já. Hvernig hérna axlaði þetta? Bara, það var áhugi frá KR að fá mig og mikið áhugi á mér líka. Virkilega spennandi tækifæri. Já, bara virkilega flottum klúbbi, þannig bara mjög spennt fyrir sér. Þú hafa væntanlega, ég meina þú, og ert að spila út á Spáni og ert að skila allavega flottum tölum. Ég sá nú eftir margaleiki, en þú ert að skila flottum tölum í fínu liði og svona. En svo hætturðu bara í janúar, hvað var að gerast? Já, það sem sagt kom upp að ég fekk hjartavöðvabólgu og þurfti þá bara að taka mér alveg frí í nokkra mánuði og nú er ég bara kominn aftur á gott ról og er bara klár í slæn. Hjartavöðvabólgu, það er eitthvað? Það er alvarlegt, hvað er það? Það getur verið alvarlegt ef það heldur áfram í álæðinu. Það var mjög mikið að þurfum bara að stoppa alveg og leifir svo að jafna sig. Nú er ég búinn að fá bara grænt ljós frá læknum að fara á stað og þannig það bara lítur allt vel út núna. Okay, þannig að þú hefur væntanlega þá að vita það sem þú sést í dag og hefur farið á stað með að finna þér lið. Af hverju Vesturbærinn? Já, bara sem þú segir, virkilega flottur klúbbur með alla þessa sögu. Mjög spenntur líka að vinna með Helga. Leikmaður sem búin að, já, vann allt sem leikmaður og bara svona, já, sigur hefði heima sem ég held að bara, það er mjög til í að taka þátt í. Það spila með mikið ungum strákum og atvinnum mönnum svona bland. Þá var það að vilja hlaupa svolítið síðust ár. Hvað, hérna, það er væntanlega hensaðið bolti líka, ekki? Jú, bara klálega, sko, eins og þau samræðir mér áttu Helga bara henda mjög vel við minn leikstíl og bara mjög spennandi hvað þeir eru að gera og augljóslega vildi þeir væntanlega gera betur á seinasta ári, þannig að mjög spennandi að taka þátt í því að koma aftur KR á þeim stað sem á að vera. Frábært, takk fyrir. Takk.